Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya'i wal mursalin wa li jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa bil khusus ila ruhil imam Abi Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali rahimahullah ta'ala wa ila ruhil Syekh Abdus Samad Al-Falimbani rahimahullah ta'ala. Syai'un lillah lahumul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastarshiduhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahi masyaallah, la quwata illa billahi masyaallah. Kullu ni'matin minallahi masyaallah. Al khairu kulluhu biyadillah masyaallah. La yasrifu su'a illallah. Amma ba'd. Alhamdulillah, di malam yang mulia ini dapat kita bersama-sama berada di tempat ini untuk bersama-sama memulakan pengajian kitab yang baru, yaitu juzuk yang keempat daripada kitab Sayrus Salikin ila ibadati Rabbil Alamin, di mana kita pilih bab yang ke-6 karena dari bab yang ke-6 sampai ke akhir kitab ini merupakan kemuncak daripada ilmu tasawuf, kemuncak daripada perbahasan 40 judul yang dibahas oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala pada kitabnya yang mulia Ihya'u Ulumuddin. Kitab Ihya' Ulumuddin ada 4 jilid. Setiap satu jilid ada 10 bab, bermakna semuanya 40 bab. Ini jilid yang keempat. Kita baca di sini adalah bab yang ke-6. Artinya kalau di segi susunan bab yang ke-36. Dari 6, 7, 8, 9, 40 habislah. Mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk dapat kita menghatamkan kitab yang insya Allah terakhirlah dibaca di Lembah Kelang ini, yaitu Sayrus Salikin, di mana jilid 1 dah selesai dibaca di Al-Falah, yang 2 pun sebahagian daripadanya di Al-Falah dan sebahagian di As-Sirajul Munir, dan juzuk yang ketiga pun di As-Sirajul Munir juga. Di sini sengaja kita pilih bab yang ke-6 supaya penghujungnya berada di sini insyaallah ta'ala. Baik. Bab yang ke-6 ataupun yang ke-36 ini berbicara tentang mahabbah, tentang syauq,
tentang ridha, nanti akan ditaarifkan satu persatu kepada kita apa itu mahabbah, apa hakikat mahabbah, apa itu alamat mahabbah, dan bagaimana kita cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan seterusnya. Baik, al-mahabbah adalah kemuncak dalam penataan hati kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala yang lain-lainnya adalah alat yang diguna untuk sampai kepada mahabbah. Jadi mahabbah ini kemuncaknya. Bermacam-macam pembicaraan sebelum ini adalah untuk memuluskan, untuk supaya mahabbah itu murni. Jadi mahabbah memang kemuncaknya. Contohnya, kita disuruh zuhud daripada dunia. Memang bagus, itu memang disuruh sangat, tapi zuhud bukan matlamat. Zuhud daripada dunia artinya menghilangkan sesuatu yang boleh mengganggu dalam perjalanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya mahabbah kita mulus kepada Allah. Jadi kita disuruh zuhud daripada dunia. Zuhud itu bukan kemuncak. Zuhud itu sebagai menghilangkan gangguan. Bila hati seseorang terkait dengan dunia, susah dengan sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun zuhud itu sangat besar, tapi dia bukan matlamat. Ya. Begitu juga yang lain-lain. Dia sebagai alat untuk sampai kepada mahabbatullah. Mahabbah Allah yang kemuncak. Kita disuruh meninggalkan sifat-sifat yang tercela. Karena itu mengganggu kepada sampainya kita kepada mahabbatullah sebenarnya. Jadi mahabbah ini kemuncak daripada segala perjalanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sesuailah, sambung balik apa yang dalam hikam yang kita dah baca hari itu. Walaupun secara amnya kitab hikam adalah di atas daripada kitab Ihya Ulumuddin, namun ada beberapa hal dalam kitab Ihya Ulumuddin pun perlu dibaca bersama dengan kitab Al-Hikam tersebut. Dan kita tengok bab yang ke-36 sampai 40 ialah bab yang berkembang dengan kitab Hikam Ibnu Athaillah yang kita baca sebelum ini. Baik, supaya kita dapat membaca dengan cepat dan baik, kita perlu pada muqri. Kita akan membaca kitab ini supaya mudah kita mengikuti. Kerana dia bahasa Melayu, bukan bahasa Arab, ya kan? Kalau baca hikam itu dia bahasa Arab. Jadi kita minta muqri kita, insyaallah segala zaman tolong bacalah bagi cepat kita akan, bukan cepat nak khatam dan cepat nak memahami daripada apa yang terkandung dalam kitab ini, insyaallah taala. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bab ke-6 pada menyatakan mahabbah dan syauq dan redha. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah taala, "I'lam anna mahabbatallahi ta'ala hiya al-ghayatul quswa wa hiya min ad-darajatil 'ula wa ma 'adaha min asy-syauqi wal unsi wal ridha tabi'un lil mahabbah." Artinya, ketahui olehmu bahwasanya mahabbatullah, yakni kasih akan Allah Ta'ala, yaitu sesungguhnya kesudahan darjat orang yang salik, dan iaitu daripada darjat yang terlebih tinggi, dan adalah darjat yang lain daripada itu seperti syauq dan uns dan ridha, yaitu mengikut sekaliannya itu bagi darjat mahabbah. Maksudnya di bawah daripada darjat mahabbah. Mahabbah yang paling ke atas. Apakah lagi taubatkah, itu jauh di bawah. Taubat artinya orang yang terpesong berjalan panggil balik. Dia jauh daripada matlamat. Orang yang telah tersasul kepada jalan yang lain panggil balik. Itu mana taubat. Hatta zuhud pada dunia tadi bukan matlamat. Itu mengurangkan gangguan yang boleh mengganggu hati seseorang yang nak beribadat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Terus Dan demikian lagi segala darjat yang terdahulu daripada itu, seperti taubat dan sabar dan zuhud dan lainnya, maka iaitu seperti muqaddimah bagi mahabbah itu muqaddimah saja kepada mahabbah. Yang kemuncak sekali ialah mahabbatullah. Terus Dan tiada darjat yang di atas daripada darjat mahabbah itu, melainkan martabat ma'rifatullah ta'ala. kecuali ma'rifatullah. Itu yang doa dalam tarekat Naqsyabandiyah, ilahi anta maqsudi waridhaka matlubi fa'atini, saya minta mahabbataka wa ma'rifataka, anugerahkan kepada aku cinta kepada engkau dan mengenali engkau. Pada pula di riwayat fa'atini ma'rifataka wa mahabbataka. Terus Dan dengan darjat mahabbatullah itu sampai kepada ma'rifatullah, dan iaitulah kesudahan martabat orang yang salih itu. Dan adalah ijma' umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas bahawa kasih akan Allah Ta'ala dan kasih akan Rasulnya itu fardu atas segala mukallaf. itu wajib. Kalimat fardu di sini menunjukkan kepada kita juga mengikuti dalam mazhab yang lain. Maksudnya dalam mazhab Abu Hanifah dia berbeza antara fardu dengan wajib. Kalau kita Syafi'i, fardu ka wajib itu sama, kecuali dalam bab haji yang berbeza. Kalau bab lain dikatakan wajib ka fardu ka sama. Tapi kalau Abu Hanifah, kalau fardu itu bersangatan wajibnya. Kalau yang wajib itu dia kurang sedikit daripada yang fardu. Terus Dan dalil yang menyatakan wajib mahabbatullah itu beberapa ayat Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka setengah daripada ayat Al-Quran itu firman Allah Ta'ala, walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Artinya, dan adalah mereka itu yang percaya akan Allah Ta'ala itu terlebih kasih bagi Allah Ta'ala. Dan firman Allah Ta'ala, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Artinya adalah Allah Ta'ala itu kasih akan mereka yang beriman, dan adalah mereka itu kasih akan Allah Ta'ala. artinya Allah Ta'ala mengasihi mereka dan mereka mengasihi Allah. Nanti akan diterangkan apa makna Allah kasih kepada kita dan apa makna pula kita kasih kepada Allah. Dia tak sama dengan kasih puak yang berasmara ni, dia lain, dia kasih juga, tapi maknanya lain. Kasih ibu kepada anak, dia kasih juga, tapi maknanya lain. Nanti akan disebutkan semua apa makna kita kasih akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau tadi orang yang berasmara dia kasih sebab syahwat. Kalau seorang ibu kasih karena kasihan pada pintu, kasih sayang kepada anak. Kalau kepada Allah macam mana? Nanti akan panjang disebutkan kepada kita apa makna orang yang kasih akan Allah, dan apa makna pula bila Allah kasih kepada kita, dan apa tanda-tandanya. Bisa ada tanda-tanda semua. Terus Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Wa fi haditsin akhar, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in. Wa fi riwayatin wa min nafsihi. Artinya, tiada beriman seorang daripada kamu sehingga adalah Allah Ta'ala dan Rasulnya itu yang terlebih kasih daripada yang lain daripada keduanya. maksudnya Allah dan Rasul yang teratas sekali. Yang lain pun boleh kasih juga, tapi mesti Allah dan Rasulnya dia kasihi melebihi daripada dia kasih kepada yang lain. Bahkan dia kasih kepada yang lain daripada Allah dan Rasul itu kerana kasih akan Allah dan Rasul. Kita kasih kepada diri kita, kasih kepada mata kita, kasih kepada telinga kita, kasih kepada tangan, kasih kepada harta. Pasal apa? Karena Allah. Mata inilah yang banyak cari pahala. Kita tengok Quran, bila mata kita kabur, bila mata kita rosak, kita cepat berbaik. Kita kasih kepada mata kita tu karena kasih kita kepada Allah. Karena mata ini dia banyak cari pahala, telinga dia banyak cari pahala. Kita boleh dengar syarahan, dengar Al-Quran Karim,
kasih kepada tangan, dengan tangan kita banyak berbuat kebajikan, ya kan? Kasih kepada kaki, maksudnya kita kasih kepada yang lain daripada Allah dan Rasul itu karena kasih akan Allah dan Rasul. Bukan tak boleh kasih. Kita kasih kepada keluarga kita, kasih kepada anak kita, kasih kepada istri kita. Kita kasih itu karena Allah, bukan karena maksiat, tapi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus. Dan pada satu riwayat yang lain, tiada beriman seorang kamu sehingga adalah aku terlebih ia kasihi daripada ahlinya dan anaknya dan daripada hartanya dan daripada sekalian manusia. Dan pada satu riwayat, aku yang terlebih kasih daripada dirinya. Asbabul wurud kepada hadis ini bila Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, sesungguhnya engkau lebih aku kasihi daripada anakku, daripada orang tuaku, daripada orang yang lain-lain. Kalau macam tu sabda Nabi SAW, belum lagi Umar, sehingga engkau kasih aku lebih daripada diri engkau sendiri. Tadi Umar kata, aku kasih akan engkau lebih daripada ayahku, anakku, dan sekalian manusia. Kalau tak kata belum lagi, tak cukup lagi, sehingga engkau kasih kepada aku melebihi daripada engkau kasih kepada diri engkau sendiri. Baru sempurna. Kesempurnaan iman. La yu'minu, tidak beriman. Maksudnya tidak sempurna iman. Terus. وفي الخبر المشهور أن إبراهيم عليه السلام قال لملك الموت إذ جاءه لقبض روحه هل رأيت خليلا يميت خليله فأوحى الله تعالى إليه هل رأيت محبا يكره لقاء حبيبه فقال لملك الموت الآن اقبض. Artinya, dan tersebut di dalam hadis yang masyhur bahwasanya Nabi Ibrahim alaihissalam berkata bagi malakul maut pada ketika datang akan dia kerana mengambil akan ruhnya. Jadi berdialoglah Nabi Ibrahim dengan malakul maut. Terus adakah engkau lihat akan kekasih itu mematikan ia akan kekasihnya? Wahai malakul maut, kalau orang kasih, apakah kekasih itu mau mematikan kekasihnya? Tak lah kan. Tapi malakul maut cakap, dia punya jawab, ya kan? Terus maka bertitah Allah Ta'ala kepadanya dengan firman-Nya, adakah engkau lihat kekasih benci ia mendapat akan kekasihnya? Baru sesuai jawabannya. Dia tanya, Nabi Ibrahim tanya, apakah ada kekasih mematikan kekasihnya? Tak ada kan. Mati ini sebenarnya bukan mematikan kekasihnya. Dia nak pergi jumpa dengan kekasih dia. Artinya, adakah kekasih pula benci nak jumpa kepada kekasih? Mana kalau mati ini berjumpa lah. Maka ketika itu berkata Nabi Ibrahim itu bagi malakul maut, sekarang ambil olehmu akan ruhku. Nah itu ujian, salah satu di antara tanda orang yang cinta kepada Allah. Alamat orang yang cinta kepada Allah, dia suka bertemu dengan dia. Orang kalau bercinta memang dia suka berjumpa, ya kan? Nah, jadi nak menguji hati kita, cinta atau tidak kepada Allah. Tanya, kalau malam ni pukul 11 TV boleh tak? Di pukul 9, pukul 11 ni pi nak meninggal dunia, boleh tak? Kalau dia kata Alhamdulillah, seronok boleh jumpa kekasih, bermakna cinta semua kepada Allah. Kalau khabar kata pukul 9, pukul 11 nak meninggal, oh tak maulah, macam mana kekasih tak nak jumpa kekasih? Ya? Kalau dia kasih betul kepada Allah, dia takkan benci bertemu Allah. Dalam hadis Qudsi, barang siapa yang rindu bertemu akan daku, Allah telah berkata, aku lebih rindu lagi bertemu dengan dia. Orang tu rindu nak bertemu aku lebih rindu lagi bertemu dengan dia. Barang siapa yang tak rindu nak bertemu dengan aku, kalau bahasa Kedah, aku tak akan lapak nak jumpa dia. Tak ada hajat apa nak jumpa. Dia tak ada rindu. Jadi meninggal dunia itu bertemu kepada kekasih, kepada Allah. Jadi maksudnya orang yang cinta kepada Allah, tandanya dia suka meninggal dunia, dia suka dia mati. Ya kita ni kalau boleh nak minta, saya belum tahu tak
lagi dia lagi lah dia lah banyak lagi. Kalau boleh minta 5 tahun lagi lah, ya kan? Bagaimana dia tak nak jumpa kekasih, ya kan? Bagaimana dia koh. Manusia ini di mana banyak benda dia di situ dia suka duduk. Orang Kuala Lumpur, rumah dia di Kuala Lumpur, kereta dia di Kuala Lumpur, dia suka duduk di Kuala Lumpur. 2 hari dia pergi Kedah, dia risau dia nak balik. Sebab rumah ada di Kuala Lumpur, isteri ada di Kuala Lumpur, kan? Duduk Kedah, tak semua. Orang duduk Kedah pula, isteri ada di Kedah, kereta ada di Kedah, rumah ada di Kedah. Main Kuala Lumpur 2 hari, gaduh nak balik. Kan? Sebab banyak barang dia ada di sana. Jadi macam itulah ujian kepada hati kita. Bila kita rasa rindu kepada akhirat, bermakna ibadat kita banyak, pahala kita banyak di akhirat. Bila dia tak nak pergi sana, bermakna tangi banyak duit dia tak nak pergi sana, dia takut pergi sana. Tapi kalau sana banyak dia punya pahala, bila masa boleh, bila masa boleh. Itu ujian kepada hati kita. Jadi kita berbicara bab hati, bab mahabbah, bukan itu berbicara bab ibadat zahir, tapi bab amalan hati. Baik. Jadi tidak akan ada seorang kekasih benci bertemu akan kekasihnya, mesti ada. Cuma bagi orang yang ahli sufi, mereka ini kebanyakannya tafwid. Maksud tafwid itu menyerahkan urusannya kepada Allah. Kalau kata mati pun tak apa, tak mati lagi pun tak apa. Rindu itu rindu, tapi bukanlah mana nak cepat mati. Kalau engkau bagi aku peluang lagi hidup, bermakna peluang lagi nak menambah-nambah amal ibadat kepada Allah. Tapi orang panggil lah pun tak apa sekarang. Jadi, tapi kalau dibagi hidup lagi, bermakna satu peluang untuk menambah amal ibadat, meninggikan darjah. Karena itu, sewaktu Nabi kita nak meninggal dunia, kan akhir kalam Nabi bukan seperti kita. Akhir kalam Nabi Ar-Rafiqul A'la. Ar-Rafiqul A'la. Itu akhir perkataan Nabi di dunia. Ar-Rafiqul A'la. Teman yang tinggi. Aisyah kata, idzan la yakhtaruna. Kan Nabi kita disuruh pilih. Nak sekarang kan, nak nanti. Nak mati. Nak masa Nabi kita Ar-Rafiqul A'la. Pergi ke teman yang tinggi, pergi kepada Allah Ta'ala. Aisyah kata dia tak pilih kita dah, dia nak pergi sana dulu. Idzan la yakhtaruna. Kalau macam tu dia tak mau dah ke kita, dekat bumi dah ke kita. Dia nak Ar-Rafiqul A'la. Aku nak pergi sekarang. Orang yang rindu kan macam tu. Kalau kita beli obat lah, dokter spesialis lah, apa lah, nak panjang lagi hidup macam tu. Macam nak lambat jumpa, ya kan? Jadi orang yang sufi tafwid, maksud tafwid itu bukanlah kata nak mati awal, tak juga takut mati pun tak, tapi serah kepada Allah Ta'ala. Kalau Allah nak bagi dia hidup, artinya memberi peluang untuk lebih banyak lagi beribadat kepada Allah. Dan banyak orang-orang yang saleh ini mati awal, umur dia tak panjang, karena dia lebih rindu kepada Allah Ta'ala daripada kita, ya kan? Jago yang kita pun dia pergi awal lah kita kata. Imam Nawawi lagi awal, Imam Syafi'i pun awal 54 tahun saja, Imam Nawawi 45 tahun saja, Imam Ghazali 55 saja, yang saya pun 59 kan, Masya Allah, lajak lah pada Imam Ghazali 55 itu pun hijrah tu, bagaimana 55 hijrah ni dalam 53 aja kalau tahun apa-apa ni orang putih. Juga pendek-pendek ya, tapi pendek pun sampai lalu hidup lagi, sampai lalu berkata lagi, itu memberi manfaat kepada kita lagi. Itu orang-orang yang hidup. Waktu Sayyidina Utsman dikepung oleh pemberontak, dia mimpi Nabi Muhammad SAW. Nabi kita kata, nak tolong nggak Utsman? Kata isu nak kau puasa dengan kami, nak kau puasa dengan Tuhan. Kalau kita tolong laki rapat ni lah bagi dan saya nak kau puasa dengan Tuhan. Dia memilih untuk bertemu dengan baginda Rasul. Sewaktu Bilal yang meninggal dunia, istrinya berkata, wah karbah, sedihnya aku, kata istri Bilal. Bilal menjawab, wah farhah, alangkah gembiranya hatiku. Gadan alqa Muhammadan wa sahbah. Besok nak jumpa lah dengan kekasih aku Nabi Muhammad dan kawan-kawan yang dah berangkat.
jumpa di sana di al-mala'ul a'la. Rindu jumpa Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini semuanya urusan mahabbah. Kalau kita beribadah tak ada mahabbah di hati pun nilai ibadah kita kurang. Jadi mahabbah ini mendalami kecintaan, tak sama antara orang yang cinta dan orang yang tak cinta dalam beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus dan lagi sabda Nabi SAW di dalam doanya, Allahumma rzuqni hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribuni ila hubbika waj'al hubbaka ahabba ilayya minal ma'il barid. Artinya, wahai Tuhanku, beri olehmu akan daku rezeki kasih akan dikau, dan kasih akan barang siapa yang kasih akan dikau, dan kasih akan barang yang menghampirkan akan daku kepada kasih akan dikau, dan jadikan olehmu akan kasih akan dikau itu terlebih kasih kepada aku daripada air yang sejuk. Air sejuk musim panas kalau Allah. Ini kan jadi kasih kepada Allah lebih daripada kasih yang demikian. Jadi meminta kasih akan Allah dan kasih orang-orang yang kasih akan Allah. Sudah tentu dan tuntutan cinta kepada Allah itu mesti cinta kepada orang-orang yang mencintai Allah dan mencintai sesuatu amalan yang boleh menyampaikan kita cinta kepada Allah. Dan bersembah seorang Arab Badui bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, mata as-sa'ah?" Qala ma a'dadta laha. Faqala ma a'dadtu laha kathira salatin wa siyamin illa anni uhibbu Allah wa rasulahu. Faqala sallallahu alaihi wasallam, al-mar'u ma'a man ahab. Artinya, ya Rasulullah, bila hari kiamat? Maka sabdanya, apa yang engkau sediakan baginya? Maksudnya dia bertanya, Nabi kita tanya dia balik. Dia tanya, ini hadis ini masyhur riwayat Anas dalam kitab Sahih Muslim dan dalam kitab Bukhari. Ya Rasulullah, bila akan terjadi hari kiamat? Nabi pun tak tahu bila akan terjadi kiamat. Nabi kita tanya dia balik. Yang kau tanya bila nak kiamat ni apa modal yang kau nak pergi sana? Apa persiapan engkau nak pergi sana? Terus apa jawabannya? Maka bersembah ia, tiada aku sediakan baginya akan membanyakkan sembahyang dan puasa, melainkan bahawa hamba sediakan baginya itu kasih akan Allah Ta'ala dan kasih akan Rasul. Saya ni banyak puasa bunda, banyak sembahyang bunda, ibadat sikit-sikit ya. Cuma saya ni rindu dan kasih akan Allah dan Rasul. Yang tu lah. Kalau sembahyang pun kurang, puasa pun kurang, tapi hati aku, pekerjaan hati dia, mahabbah dia tinggi kepada Allah dan Rasul. Apa jawapan Nabi SAW? Maka sabda Nabi SAW baginya itu, memadalah yang demikian itu, kerana orang yang kasih itu beserta ia dengan orang yang dikasihinya. Al-mar'u ma'aman ahabba. Seseorang bersama dengan siapa yang dia kasihi. Artinya kalau kita kasih akan Rasulullah, insya Allah bersama dengan Rasulullah. Kalau kasih dengan artis itu bersama dengan artis itu lah pada hari kiamat. Kasih dengan bintang film itu dengan dia lah. Kalau kasih kepada orang yang salihin akan bersama dengan orang yang salihin. Uhibbus salihin wa lastu minhum. Kata seorang penyair, aku cinta kepada orang yang salih. Saya ini bukanlah orang salih, tapi cinta kepada orang yang salih. Barangkali aku mendapat syafaat daripada mereka. Ini modal dengan hati. Mahabbah bukan kerja tangan, bukan kerja mata, bukan kerja telinga, bukan kerja kaki. Yang itu dia punya kesannya saja. Mahabbah ini pekerjaan hati, penataan kepada hati. Jadi bila Nabi kita bersabda, seseorang itu pada hari kiamat nanti akan dikumpulkan bersama dengan siapa yang dia cintai. Masya Allah. Artinya untung sangat orang yang mahabbah. Kita tengok komen Anas bin Malik dan kitab Sahih Muslim disebutkan di komen Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Terus maka kata Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, tiada aku lihat akan muslimin itu terlebih suka mereka itu dengan suatu kemudian daripada Islam seperti suka mereka itu dengan yang demikian itu, yakni mendengar ia akan perkataan Rasulullah bagi seorang Arab Badui itu. Jadi Anas bin Malik radhiyallahu anhu mengomentari, aku tengok orang Islam
selepas mereka Islam, hari itulah hari yang mereka paling gembira. Kan masuk Islam ni paling gembira lah boleh masuk Islam. Selepas itu hari yang paling mereka gembira, hari mendengar Nabi kita bersabda tadilah, seseorang bersama dengan siapa yang dia cintai pada hari kiamat nanti. Allah. Dan Anas pun menyebutkan, tengok dalam kitab Sahih Muslim, aku cinta kepada Rasulullah, aku cinta kepada Abu Bakar, aku cinta kepada para sahabat, walaupun aku tidak boleh beramal seperti amalan mereka, barangkali akan dikumpulkan dengan mereka nanti pada hari kiamat. Amalanku tak boleh sama dengan amalan Rasulullah, tak boleh sama dengan amalan Abu Bakar. Oh, hebat mereka, ya kan? Tapi aku cintakan mereka. Barangkali mudah-mudahan aku dikumpulkan dengan mereka. Dengan hadis tadi lah, almar'u ma'aman ahabba. Cukup besar maknanya. Itu yang Anas kata, hari itu gembira sungguh orang Islam. Seronok, walaupun kita tak boleh nak beramal seperti amalan Abu Bakar. Abu Bakar dia derma semua harta dia, mampukah kita macam tu? Ya kan? Umar macam-macam lah, nak baca manaqib mereka luar biasa. Tapi kita bermodal cinta kepada Abu Bakar, cukuplah, akan bersama dengan dia nanti pada hari kiamat. Ini harusnya menguntungkan sangat kepada kita. Sedangkan mahabbah daripada pekerjaan hati, bukan daripada pekerjaan amalan badan. Dan kata Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, man dhaqa min khalisi mahabbatillahi syaghalahu dhalika an talabid dunya wa auhashahu an jami'il bashar. Ini tanda-tanda orang yang cinta kepada Allah. Terus artinya, barang siapa merasa sehabis-habis mahabbatullah, nescaya menyibukkan akan dia oleh yang demikian itu daripada menuntut akan dunia, dan meliarkan akan dia daripada sekalian manusia. kalau orang betul-betul mahabbatullah ada di hatinya, mana tandanya? Dia sibuk dengan Allah, dia sibuk dengan zikrullah. Barang siapa mencintai sesuatu, duk sebut nama dia lah, ya kan? Cinta kepada Allah mesti nama Allah selalu disebut, ya kan? Selalu berzikir kepadanya, itu tanda. Kalau dia mengaku diri sebagai orang yang cinta kepada Allah, tapi hari-hari buat kerja benda yang bertentangan dengan Allah, tak percaya itu, ya kan? Tanda mahabbah itu tidak ada. Jadi barang siapa yang merasa sehabis-habis dalam mahabbah kepada Allah, sudah mesti dia akan tumbuh. Artinya barang siapa yang makrifat akan Allah, dia tak mau dah hal lain, ya kan? Kalau orang tahu misalnya, faham hakikat, katalah duit yang ni 10 helai, duit RM1, 10 helai, yang ni sehelai saja, RM100. Ya kan? Orang yang tahu nilai, yang 10 helai ni baru RM10, yang sehelai ni berapa? 100. Dia tahu nilai, dia mau yang 10 ni kan mau yang 1 ni, mau yang 1 ni lah, dia tahu nilai. Bila orang tahu nilai mahabbatullah, mahabbatul Rasul, sudah tentu dia tak mudah lain. Pasal lain itu tak ada apa sangat. Kalau yang ni, dia apa namanya, segala-galanya yang menentukan. Nanti ambil yang paling hebat. Macam cerita seorang raja lah. Raja hari jadi dia bukan duit. Dia bagi semua siapa nak minta kelulusan apa namanya, dia akan sign, bagi lulus lah permintaan dia. Ada yang minta tanah 2 relung tak apa bagi, yang minta proyek tak apa bagi, yang minta bagi, dia bagi. Ada seorang hamba orang tak pandai minta, dia senang pun tak minta apa kan. Sampai raja tanya ke dia, hang tak minta apa kan? Kata saya berfikir minta apa kan? Minta lah aku bagi. Sonok dari hari jadi aku, kepeteraan aku. Berfikir tak apalah minta dia. Akhirnya dia pun cakap, aku minta kursi yang kau duduk sekarang, kau jadi raja. Minta sebiji itu cukup lah. Tidak. Hal lain minta tanah 2 relung saja, minta proyeknya. Aku nak minta kursi yang tuan duduk. Aku nak duduk situ, aku nak jadi raja. Pasal tuan kata nak minta apa aku bagi. Kena bagi saya. Minta sebiji itu besar dulu lah, macam tu lah. Ya kan? Yang alang-alang minta. Itulah juga seperti Sauban sahabat Nabi, khadam Nabi, yang selalu Nabi kita tanya ke dia, Sauban tak minta apa ke? Banyak kali mereka tanya. Maksud Nabi itu lah minta pergi kahwin ke apa macam tu lah.
minta apa-apa lebih kurang lah. Sauban pun berfikir sekali lagi kalau Nabi tanya pada minta sungguh. Dia minta. Dan Nabi kita tanya, dia pun dijaga lah. Bila masa Nabi tanya apa nak minta? Satu hari Nabi kita tanya apa dia? Tak minta apa lah? Sama kata as'aluka murafaqataka fil jannah. Aku minta nak bersama dengan Tuhan dalam syurga. Yang betul-betul padahal nak minta katakan masuk surga tu kan masuk dah. Apa guna surga kalau dia tengok wajah Rasulullah SAW? Dia kata aku minta bersama dengan engkau dalam surga. Memang pandai minta, pandai. Tapi kita menjawab boleh, tapi syarat dua. Perbanyaklah sujud engkau dan bersiaplah untuk menghadapi kefakiran dalam kehidupan. Boleh? Boleh. Perbanyakkan ibadat dan hiduplah berpada-pada. Saya itu berpada-pada lah hidup. Ala kadarnya lah lebih kurang. Nah, saya pula ni, ya, kehidupan Nabi ini lah. Nak duduk sama dengan Nabi yang dia sampai macam mana boleh. Nah, jadi Nabi kita bagi dua syarat kan dia. Kerana duduk bersama aku dalam surga, aku minta engkau perbanyak sujud. Yang keduanya, engkau bersedia untuk menghadapi kefakiran. Hidup berpada-pada. Pada dia pun terima syarat. Memang Sauban akan dalam syurga. Jadi khadam dengan Nabi di dunia sampai ke syurga. Baik, jadi permintaan Arab Badu ini cukup hebatlah. Yaitu untuk mendapatkan bersama dengan Allah dan Rasulnya. Dan barang siapa yang sudah merasakan lemak manis, merasa sehabis-habis mahabbah, maksudnya merasakan lemak manisnya mahabbatullah, dia yang lain dia tawar tidak. Karena mahabbatullah, coba bayangkan, dia mencintai Allah yang memiliki langit dan bumi, memiliki khazanah dunia dan akhirat, memiliki syurga dan neraka, memiliki boleh bagi mati kita, boleh bagi hidup kita. Itu yang dengan seorang ni ada apa yang ada ke dia? Kan ada apa sangat pun. Yang ni yang menentukan kita nak syurga kan dan neraka dia lah. Kalau tahu macam tu, duduk dengan dia lah, tak mau hak lain. Yang dia mau hak lain tu pasti tak kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dia kenal, dia tak akan cari hak lain. Yang 20 cari hak lain tu pasal apa? Pasal tak kenal kepada Allah. Kalau dia kenal, pasti dengan Allah sahaja, tak mau hak lain. Qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'ab. Hanya Allah, tinggalkan mereka dalam permainan mereka. Itu permainan saja untuk sementara saja. Baik. Terus dan kata dan kata Haram bin Hibban, al-mu'minu idza arafa rabbahu al-mu'minu idza Haram bin Hayyan. Dan kata Haram bin Hayyan, al-mu'minu idza arafa rabbahu azza wa jalla ahabbahu wa idza ahabbahu aqbala ilaihi wa idza wajada halawatal iqbali ilaihi lam yanzur ila dunya bi'aini syahwah wa lam yanzur ila al-akhirati bi'aini al-fatrah wa hiya tuhsiruhu fid dunya wa turawwijuhu fil akhirah. Artinya, orang yang mukmin apabila mengetahui akan Tuhannya, nescaya kasih dia akan dia. Kalau dia tahu betul, pasti dia kasih. Yang dia tak kasih, pasti tak tahu. Kalau dia tahu betul, ma'rifat betul, mesti cinta kepada
fa'atini ma'rifataka wa mahabbataka. Bila kenal Allah yang maha kuasa, yang memiliki langit dan bumi, 7 lapis langit, 7 lapis bumi, yang maha kaya, yang memiliki syurga, yang memiliki neraka, segala-galanya dibuat biyadihil khair, ya kan? Kalau tahu macam tu, pasti dia dengan kira dia saja, Allah ini tak mudah. Yang kita tu kira Allah ini bisa tak kenal dia. Kalau kita kenal dia, mana mau yang lain lah. Dan apabila kasih ia akan dia, maka berhadap ia kepadanya. Sudah tentu berhadap, tumpu kepada dia. Dan apabila dapat ia akan manis berhadap kepadanya itu, nescaya tiada menilik kepada dunia dengan mata syahwatnya. Maksudnya dia dunia ini perlu juga diambil, tapi bukan dengan mata syahwat, dengan memandang kepada keperluannya untuk hidup. Terus, yakni tiada menilik ia akan dunia itu dengan tilik ingin akan dia. cuma menganggap dunia sebagai wasilah perantara untuk menyampaikan dia ke akhirat. Terus, Dan tiada ia menilik kepada akhirat dengan tilik orang yang letih. tapi orang yang rajin, banyak orang beramal masih rajin lagi. Terus, Dan tinggal ia dengan jasadnya di dalam dunia, dan tinggal ia dengan rohnya itu pada akhirat. jasad dia di dunia, tapi wawasan dia akhirat, ya kan? Badan dia itu dalam dunia, tapi segala fikiran dia, wawasan dia tembus ke akhirat, ya kan? Dia hidup berbeza dengan kehidupan orang lain. Hidup orang lain, dia hidup nak makan, ya kan? Kita hidup nak beribadah kepada Allah, nak beruntung di sisi Allah. Jadi orang yang dapat ma'rifat yang macam itu luar biasa. Terus, Dan kata Yahya bin Mu'az rahimahullah ta'ala, mithqalu khardalatin minal hubbi ahabbu ilayya min ibadatin 70 sanatan bila hub. Artinya, berat satu mithqal biji sawi daripada kasih akan Allah Ta'ala itu, artinya kasih akan Allah seberat biji sawi, kecil sangatlah. Itu terlebih kasih kepadaku daripada ibadat 70 tahun dengan tiada kasih akan Allah Ta'ala. rugilah. Kalau 70 tahun mulai bersama dengan mahabbah, Masya Allah, luar biasa. Sedikit pun bila ada mahabbah sudah memadai. Terus faslun. Ini suatu fasal pada menyatakan makna kasih. Apa makna kasih kita kepada Allah dan apa makna Allah kasih akan kita? Terus, Ketahui olehmu bahawasanya makna mahabbah, yakni kasih itu pada lughah cenderung tabiat kepada suatu yang memberi lazat akan dia. Dan lawan kasih itu benci, iaitu lari tabiat daripada suatu yang menyakiti akan dia dan yang menyusahkan akan dia. Dan apabila kuat cenderung tabiat kepada sesuatu yang lazat itu, maka iaitulah dinamakan syauq. Dan tiap-tiap lebih lazat sesuatu itu, maka iaitu lebih kasih akan dia. Dan adalah bagi tiap-tiap panca indera yang 5 itu lazat. Dan lazat mata itu melihat akan warna yang elok. Dan adalah lazat telinga itu mendengar suara yang baik. Dan adalah lazat hidung itu mencium akan bau-bauan yang harum. Dan adalah lazat lidah itu iaitu merasa akan makanan yang sedap. Dan lazat tangan itu menjabat akan yang halus-halus dan barang sebagainya daripada segala lazat yang didapat dengan panca indera. Dan tatkala adalah segala yang lazat yang didapat oleh panca indera yang 5 itu, iaitu sebab yang membawa kepada kasih akan sesuatu bagi orang yang sejahtera tabiatnya itu, dan membawa ia akan cenderung hatinya itu kepadanya, seperti sabda Nabi SAW, hubbiba ilayya min dunyakum thalathun, at-tibu wan nisa'u wa ju'ila qurratu aini fi shalah. Artinya, diberi kasih kepadaku oleh Allah Ta'ala daripada dunia kamu 3 perkara. Pertama, bau-bauan yang harum. Kedua, perempuan, yakni isteri. Ketiga, dijadikan oleh Allah Ta'ala tetap mata hatiku memandang akan dia di dalam sembahyang, yakni hadir hati di dalam sembahyang.
dan tetap mata hati memandang akan Allah Ta'ala itu, iaitu makna kasih akan Allah Ta'ala. Jadi makna mahabbah itu cenderung hati. Jadi pekerjaan hati. Tadi kan disebutkan kalau pekerjaan panca indera, indera mata, ada kelazatannya dengan memandang. Kalau tangan dengan menjamah. Kalau telinga dengan mendengar musik apa semua kan, dengar sedap. Nah itu maknanya dia cinta pada benda itu dengan menggunakan indera ataupun alat ataupun deria yang ada. Nah jadi makna daripada mahabbah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yaitu kecenderungan hatinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kepada segala sesuatu yang boleh membawa kita bertambah cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sini dicontohkan makna daripada mahabbah itu cenderung hati. Nabi kita bersabda, hati aku ni cenderung kepada 3 daripada dunia. Pertama, atib. Atib itu bau-bauan yang harum. Sukalah bau yang harum itu daripada dunia, tapi aku suka kepada bau dia. Yang keduanya, perempuan, itu istri. Yang ketiga, mata aku sentiasa sejuk apabila aku bersembahyang. Ini begitu mengira yang itu sebagai kiraan dunia, yaitu di mana apabila Nabi kita bersalat, maksudnya sembahyang itu kan dengan menggunakan anggota. Lalu perbuatannya itu menjadikan aku seronok hati dengan tindakan anggota yang zahir, hatiku bertambah seronok, bertambah condong kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu mataku menjadi sejuk dengan sebab boleh sembahyang. Saya tertarik ada di suatu tempat nama surau, di bulan Dzulhijjah, nama dia Qurratul Ain. Jarang ada nama. Pada waktu faham hadis, ya, surau namanya Qurratul Ain, penyejuk mata. Wajuila qurratu aini fis salat. Dijadikan sejuk mata aku dalam sembahyang. Artinya bila sembahyang itu sejuk mata. Sebab kan sembahyang ini kita anggap perbuatan dunia lah, karena dikerjakan dengan anggota yang zahir, anggota yang badan kita. Tapi walaupun dilaksana oleh anggota, nilainya yang sebenar ialah hati yang merasakan kenikmatan, kelazatan, keamanan dan kesejahteraan. Dan kita menganggap itu adalah perbuatan dunia yang dicintakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepadanya. Terus, dan kasih akan Allah Ta'ala itu seperti yang diriwayatkan oleh Syekh Abdul Ghani An-Nablusi rahimahullah Ta'ala di dalam risalahnya dengan katanya, wal mahabbatu mailul qalbi ila syuhudir rabbi, yakni annana daiman mailuna ila Allah Ta'ala an kulli syai' raghibuna fi syuhudihi an syuhudi kulli syai' mashghuluna fi ma'rifatihi an ma'rifati kulli syai' mutaladdidun bi musyahadatihi fi kulli syai'in an musyahadati kulli syai'. ini Syekh Abdul Ghani An-Nablusi menguraikan kepada kita contoh atau makna kepada mahabbah. Syekh Abdul Ghani An-Nablusi kuburnya berhampiran dengan Syekh Muhyiddin Ibn Arabi di Damaskus di Syria. Jadi beliau mendekatkan makna mahabbah kepada Allah itu apa? Terus artinya mahabbatullah Ta'ala itu yaitu cenderung hati kepada memandang akan Tuhan, yakni bahwasanya adalah kami sentiasa cenderung hati memandang akan Allah Ta'ala, padahal fana daripada tiap-tiap sesuatu yang lain daripada Allah Ta'ala. Maksudnya yang dipandang tu Allah, bukan Allah tu berbenda yang kita boleh pandang. Maksudnya syuhud ya. Karena itu kan dalam tarekat Naqsyabandiyah, Mujaddidiyah, Jishtiyah, mereka lebih condong kepada bahasa wahdatus syuhud. Artinya apa yang kita tengok tu mengingatkan kita kepada Allah, bukan wahdatul wujud. Wahdatul wujud pun butuh juga, bukan salah. Tapi kalau wahdatul syuhud, satu penyaksian, maksudnya tengok apapun mengingatkan kita kepada Allah. Maknanya satu, wahdatul syuhud dan wahdatul wujud. Kalau wahdatul wujud kan wujud yang satu, hakikatnya wujud satu. Kalau wahdatul syuhud, tengok apa saja
dia membawa kita ingat akan Allah. Tengok alam, tengok manusia, tengok diri kita, tengok apapun, semuanya mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menciptakannya. Jadi al-mahabbah itu mailul qalbi, condong hati kepada syuhudil Rabb, menyaksikan Allah. Bukan Allah kita tengok dengan mata macam ini, dah. Artinya segala sesuatu mengingatkan akan kita kepada Dia. Melalui benda itu kita ingat akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus, dan adalah kami gemar di dalam syuhud akan Allah Ta'ala, padahal fana daripada syuhud akan tiap-tiap sesuatu yang lain daripada Allah yang Ta'ala. lain pada Allah kami tak tengok dah. Kalau kami tengok pun bukan kerana Dia, kita tengok Dia tu kerana Allah. Dan Macam orang Badui lah, dia senangnya. Aku dia tahu kata Allah Ta'ala ada. Pasal bila dia tengok unta dia ada. Kan? Ada bekas dia, mana dia ada. Tu. Kau payah-payah dengan dalil. Bila ada tengok unta dia ada. Kan? Bukti kata ada Tuhan. Bila ada benda yang luas di sini, langit yang terpampang luas depan kita, mana adalah Tuhan dia. Jadi segala sesuatu yang kita nampak itu mengingatkan kita kepada penciptanya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus, dan adalah kami bimbang, yakni sibuk di dalam makrifat Allah Ta'ala. bimbang tu kan, bimbang tu jadi apa namanya, apa? Jadi macam ragu lah. Bimbang tu maksudnya sibuk, masyghul. Diterjemah kepada kalimat masyghul. Daripada makrifat akan tiap-tiap sesuatu yang lain daripada Allah Ta'ala. Artinya kami hanya mengenali Allah, yang lain kami tak kenal. Kalau kenal yang lain pun membawa kami kepada ma'rifatnya. Dan adalah kami berlazat-lazat dengan memandang akan Allah Ta'ala di dalam tiap-tiap sesuatu daripada musyahadah akan sesuatu yang lain daripada Allah Ta'ala. Berlazat-lazat artinya memandang tajalli Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam segala sesuatu. Allah mentajallikan jamalnya, indahnya pada pemandangan yang indah. Kita tengok pemandangan yang indah, Masya Allah, luar biasa. Artinya yang menciptakan ini sangat indah. Bila tengok yang garang pula, macam harimau, macam kulit derayan dengan duri-duri semua, tajam tu. Dia mentajallikan, manifestasikan kepada qaharnya Allah, muntaqimnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu bila kita baca Al-Asmaul Husna, hati kita ni dia berbolak-balik pada waktu itu, mengikuti makna yang kita baca. Bila Ar-Rahman, Ar-Rahim untuk kita, Allah kasih. Tapi kalau Al-Qahhar, gagah, mengalahkan, yaitu untuk musuh. Dan itu Al-Muntaqim, Al-Muntaqim yang mendendam. Allah SWT mendendam, itu untuk musuh kita. Untuk kita dia Rahman, dia Rahim. Jadi Al-Asmaul Husna itu ta'alluqnya kepada siapa? Yang sifat Rahman Rahim untuk kita Allah, yang sifat Jabbar, Qahhar, Muntaqim itu untuk orang yang maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan adalah kasih akan Allah Ta'ala itu martabat yang terlebih tinggi dan jalan yang terlebih hampir kepada makrifat Allah Ta'ala, seperti kata Syekh Ibn Ruslan rahimahullah Ta'ala di dalam hikamnya, tariqatuna mahabbatun la amalun wa fana'un la baqa'un. Ini susah nak hurai bahasa beliau ni. Tariqatuna, terus artinya jalan kami yang terlebih segera menyampaikan kepada makrifat Allah Ta'ala itu kasih akan Allah Ta'ala, bukan jalan amal kerana amal itu jalan orang yang arif. Dan adalah jalan kami itu fana daripada segala yang lain daripada Allah Ta'ala dan tiada baqa dengan dia. maksudnya di sini tarikat kami berlandaskan kepada mahabbah, bukan kepada amal. Amal sekalipun kalau tak ada mahabbah, apa-apa. Maksudnya yang melatari kepada segala perbuatan kami adalah mahabbah. Bila mahabbah, segala amal ibadat dilaksanakan dengan baik lah. Bila ada mahabbah, kita buat contoh. Orang melaksanakan sesuatu dengan mahabbah, dengan tanpa mahabbah. Kalau seorang ayah menyuruh anak dia membeli gula di kedai lonceng sebelah rumah, orang beli gula sebelah rumah, apa? Dia pun ambil duit dengan marah-marah, dia pun pergi duduk tengok internet, apa ada syok, tengok apa wayang apa semua.
Pak dia suruh dia beli gula di kedai sebelah, dia pun ambil je dengan cara marah kepala. Dia pergi beli gula, sampai ke rumah letak gula dengan menyebayar itu gula. Ni gula. Memang dia buat apa yang disuruh oleh Pak dia buat, tapi bukan dengan mahabbah, bukan dengan cinta, bukan dengan kasih. Sementara yang lain pula, katalah disuruh oleh ayah dia, pergi beli gula juga, tapi dia kata, Abah, mohon maaf lah, saya tak boleh beli gula, kaki saya sakit, saya nak perut lah, apalah, mohon maaf lah. Dia tak beli pun, dia tak pergi pun ke tempat yang disuruh oleh Pak dia, tapi dia ada mahabbah dengan Pak dia. Kenapa? Mohon maaf, saya ni tak boleh nak buatlah yang Abah suruh, apa semua kan. Abah dia rasa boleh terima dengan hati yang rasa orang kata apa, gembira lah, tak ada rasa apa. Yang tadi memang dia buat, dia pergi beli, tapi dia beli dengan cara tak ada mahabbah. Itu maksud tariqatuna mahabbatuna amal. Jalan kami adalah mahabbah, kasih sayang. Amal pun tak berguna kalau tak ada mahabbah. Kalau tak ada menderma pun tak ada guna kalau tak ada mahabbah. Sembahyang pun tak ada guna kalau tak ada mahabbah. Macam jadi mahabbah macam roh dia kepada segala sesuatu. Ini ditekankan sana. Itu maksud tariqatuna mahabbatuna amal. Maksudnya bukan mereka ini tidak beramal, tidak, tapi amal tanpa mahabbah dia kosong. Ya kan? Macam tadi lah, amal dia beli gula juga, tapi tak ada rasa hormat, tak ada rasa cinta kepada Pak dia. Pak dia lagi marah dia, pandai hati lagi, kan? Begitu. Tapi bila dia mahabbah, walaupun dia tak buat, tapi dengan dia minta maaf, dengan dia segala sesuatu beradab apa semua, Masya Allah, akan dapat diterima. Bukanlah makna kita tak baik sembahyang apa tak, bukan macam itu. Tapi maksudnya pentingnya mahabbah itu ada, menyertai dalam semua kegiatan yang kita buat. Apapun kita sembahyang, kita mengaji, kita belajar, kita mengajar. Antara guru dengan murid kan ada mahabbah, murid dengan guru kan ada mahabbah. Kalau mahabbah tak ada, mengaji pun tak ada guna. Dia macam tak mengaji kan, tak ada mahabbah. Kan? Apapun kegiatan mesti dilaksanakan dengan rasa kasih sayang, ada rasa cinta. Jadi tarikat kami ini bercirikan dengan mahabbah, bukan bercirikan dengan amal. Tapi kalau maksudnya bukan tak beramal, kalau beramal pun kami dengan penuh dengan mahabbah. Wa fana'un la baqa. Fana ni tak ada ingat apa kecuali Allah Subhanahu wa taala. Bukan mengingati, aku dah sembahyang sekian kali, aku dah baca Quran sekian kali khatam. Itu dia masih bakal, masih ingat. Ini kan, dia masih ingat. Benda ini semuanya anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Langsung saya, diri saya pun dia cipta. Amal ibadat yang saya buat untuk karunia daripada apa saya tak ada. Semua pemberian dia mana fana. Dia dihilangkan maujud dirinya. Tapi jangan salah fahamlah, kalau dibuat maksiat pun fana juga dalam maksiat lah. Saya tak buat, dia kata ya Allah, semua Allah Ta'ala ini mengawalnya, bukan maksud itu yang dimaksud. Maksud kepada amal ibadah. Wah, kan ini sudah cerita-cerita orang yang mahabbah kepada Allah, yang tutup kalau belakang datang yang tak kira ada yang buat maksiat. Maksudnya dia tidak mengingati akan amalan yang dia perbuat, bukan dia tidak beramal. Itu maksud fana, dia hilang daripada mengaku yang kata dia beramal. Bukan dia tidak beramal, dia tetap beramal, kuat lebih pada orang, tapi maksudnya dia tidak mengaku adanya kekal perbuatannya itu. Yang kita ada tagih lah, ya kan? Masya Allah. Terus, yakni hanya semata-mata kami syuhud akan Allah Ta'ala, iaitu semata-mata memandang akan Allah Ta'ala dengan mata hati pada sekalian perbuatan dan pada segala kelakuan. Yakni sentiasa hadir hati kepada Allah Ta'ala pada sekalian kelakuan, sama ada di dalam ibadat atau perbuatan yang beradat, sama ada di dalam perbuatan yang wajib dan yang sunat dan yang harus dan lainnya. Sambil sembahyang ingat Allah, lagi makan pun ingat Allah, ya kan? Maksudnya tadi apa? Ingat cinta kepada yang memberi ini makanan yang ada depan kita ni, dia bagi dengan kecintaannya kepada kita. Kita makan pun dengan penuh syukur kepadanya atas pemberian yang dia bagi. Hatta bagi mereka ni dah macam tu dia sikap dia,
Masalah dia memberi dia menegakkan sama bagi dia. Dia beri makanan, kita makan, kita rasa syukur. Dia tak bagi pun, mungkin tak bagi itu baik daripada dia bagi pula, ya kan? Kalau kita faham pula, masa dia tak bagi, yang itulah yang dia bagi sebenarnya kan? Yang dia bagi itu dia bagi dah. Kadang-kadang yang dia tak bagi itu, yang tu dia bagi semua, ya. Macam contohnya lah, tuan-tuan semua ni tak kaya sangat, dia tak bagi kaya. Itu yang dia bagi semua kita tu. Bagi beramal beribadat. Kalau kaya semua malah dia tak mengaji belakang lah. Itu mana masa dia tak bagi ke kita tu, yang dia bagi itu, ya kan? Jadi maknanya bila dengan Allah Subhanahu Wa Taala lapang kita. Dia bagi pun cara bagi, dia tak bagi pun cara tak bagi. Semuanya adalah benda yang dia datang daripada dia. Jadi, dapat diamalkan, dapat musibah ke apa semua itu datang daripada dia. Kadang-kadang dengan nikmat orang lalai. Dengan musibah pokoknya mana tasbih aku, orang yang tasbih. Dah terlantar di hospital, orang yang tasbih tak mana. Membaca Yasin, Quran yang berdebu-debu mau berdoa habis semua kan, kalau dia ada sakit. Kalau tak ada tu, tak baca lah Quran, ya kan? Kadang itu yang masa dia tak bagi, masa dia bagi bala kat kita, itu dia kasih lah dulu. Jadi bagi mereka itu semata-mata syuhud akan Allah Subhanahu Wa Taala. Terus. Dan membanyakkan ingat kepada Allah Ta'ala, dan membanyakkan menyebut akan zikrullah, supaya jadi tetap di dalam hati itu kasih akan Allah Ta'ala, seperti sabda Nabi SAW, man ahabballaha akthara zikrahu. Artinya, barang siapa kasih akan Allah Ta'ala, nescaya membanyakkan ia menyebut akan dia. Menyebut Allah, membanyakkan menyebut Allah pada semua keadaan. Itu yang dalam tarekat itu bermacam-macam kaifiat. Itu pengalaman rohaniah namanya. Berzikir yang lego ke kanan ke kiri, yang ada yang berdiri, yang melangkah ke sana melangkah ke sini. Tujuannya nak bagi segala pergerakan kita ke depan, ke belakang, ke tepi itu bersama dengan zikrullah. Bagi biasa, ya kan? Supaya zikrullah itu sentiasa ada di hati kita. Mungkin masa kita ke kanan, masa kita ke kiri, masa kita berdiri, masa kita duduk, semua itu yang zikir berdiri dan zikir duduk dan sebagainya, untuk membiasakan segala pergerakan kita diikuti dengan zikrullah. Kalau latah pun Allah, la ilaha illallah. Ada yang latah sebuah orang, mana ada kepala dia yang tu, perempuan seorang laki-laki, ya kan? Mana dalam minda dia benda tu, itu ingat yang tu, itu terkeluar dia otomatik. Orang yang Allah Akbar, Allah lebih dahulu keluar, ya kan? Ini sebut-sebut yang tu apa? Mana benda tu yang dalam kepala otak dia. Tak elok, tasawur tu, cara berfikir. Kan kita al-Azkar Imam An-Nawawi, bila kita terkejut tentang sesuatu, kata lembaga ke apa, ke berita lu, Allah Akbar, Allah Akbar, itu berzikir Allah. Nah, berkejut Allah Akbar, mama. Ingat mama dia. Kalau terkejut apa-apa, ingat Allah. Bermakna hatinya sibuk dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi barang siapa cinta, sudah tentu dia akan membanyakkan menyebut akan dia. Dan tanda orang yang beriman banyak berzikir. Sebaliknya tanda orang yang munafik sedikit berzikir. Dalam surah An-Nisa Allah berfirman, wala yadhkuruna Allah illa qalila. Orang yang munafik tidak berzikir kepada Allah kecuali sikit saja. Jadi sikit berzikir itu tanda orang munafik. Banyak berzikir tanda orang yang beriman. Uzkurullah hatta yaqulu majnun. Berzikirlah kamu kepada Allah sehingga mereka mengatakan engkau gila. Engkau gila. Banyak sangat berzikir. Kalau berzikir di masjid, berzikir di surau, siapa kata gila? Biasalah. Berzikir di sembah, orang kata gila. Ya. Berzikir di airport, orang kata gila. Kalau berzikir di surau, orang kata yang biasa. Ya. Di surau tempat zikir, di masjid tempat zikir, tapi berzikir di stesen, baik. Gila, orang munafik berkata dia gila. Orang beriman kata dia boleh buat kawan. Kita dah datang berzikir, orang berzikir orang, kita boleh cas lah kita.
lidah kata melampau lelah kuat dia. Masya Allah. Yang pakai sepatu pendek itu tak kata melampau. Kata pakai tudung tak kata melampau. Yang itu jelas ulama malam kata haram. Orang berzikir apa maksudnya? Kata melampau. Terus. Dan dari kerana inilah bersungguh-sungguh masyayikh ahli sufi menyuruh akan murid mereka itu membanyakkan ia menyebut zikrullah ta'ala serta hadir hatinya kepada Allah Ta'ala. Dia sampai 10.000 sehari paling orang. La ilaha illallah 10.000, subhanallah 10.000. Kita nak habis satu tasbih pun dah terjatuh tasbih. Saya pegang tasbih tak ada habis, aku pusing jatuh. Bawah setengah jatuh. Jatuh apa tau. Beli tek jatuh juga. Berarti jadi menyuruh ahli sufi akan muridnya dan dia tu tak kata apa. Karena perintah dengan zikir ini mutlak. Uzkurullah dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Berzikirlah kemuliaan zikir yang banyak. Dia tak ada tegahan. Sembahyang dia tak suruh banyak. Maksud tak suruh banyak itu ada masalah tak boleh sembahyang. Pasar banyak. Puasa, hari raya dan puasa, dia ada tegahan. Kalau berzikir ni, waktu dalam tanda mulai, tapi zikir qalbi, zikir hati saja, bukan subhanallah. Berzikir juga, tapi bukan zikir dengan lidah, zikir dengan hati. Waktu bersama dengan istri boleh berzikir. Nabi kita sebutkan tanamu ainaya wala yanamu qalbi. Mataku boleh terpejam, terlena, tapi hatiku tak pernah terlena, tak pernah lena. Ingat sedia. Macam mana boleh ingat sedia? Ada latihan. Bagi kalau Nabi kado gerah lah. Kalau kita kena latihan. Kalau kata Imam Abu Abbas Al-Mursi, tak silap, dia kata kalau terlintas di hati aku yang lain daripada Allah, walaupun satu saat saja, aku hukumkan aku dengan murtad. Boleh tidak? Kalau kita pakai jadi murtad tu boleh. Macam mana? Hati dia ingat sentiasa. Dia boleh? Malaysia boleh? Boleh diatur, boleh ditata, boleh dilatih. Kenapa tak boleh? Jadi, itu tanda orang yang cinta, banyak ingat. Banyak ingat akan Allah. Dia bersungguh-sungguh. Masyayikh ahli sufi menyuruh akan murid mereka yang membanyakan akan menyebut zikrullah serta hadir hatinya kepada Allah. Terus dan membanyakkan zikrullah itu membawa akan kasih akan Allah Ta'ala, dan kasih akan Allah Ta'ala itu membawa kepada ma'rifat Allah Ta'ala, dan ma'rifat Allah Ta'ala itu melazimkan sebenar-benar kasih akan Allah Ta'ala, seperti kata Imam Hasan Al-Basri rahimahullah Ta'ala, man arafa rabbahu ahabbah wa man arafa dunya zahida fiha. Artinya, barang siapa makrifat akan Tuhannya, nescaya kasih ia akan dia. Sudah tentu siapa kenal Allah Ta'ala mesti dia kasih. Kenal yang memiliki segala sesuatu, yang memiliki nyawa kita, yang memiliki rezeki kita, yang memiliki segala khazanah dunia akhirat, tentu dia kasih akan Allah. Dan barang siapa makrifat akan hakikat dunia itu, nescaya benci ia akan sesuatu yang di dalam dunia itu. Terus Syahdan, ketahui olehmu bahwasanya yang dikasihi oleh manusia di dalam dunia itu, maka hakikat yang sebenarnya itu kembali kepada kasih akan Allah Ta'ala. itu cara yang boleh mengajarkan kita untuk mengembalikan kasih kita kepada apapun dunia itu kerana Allah. Bagaimana supaya kasihnya kita akan yang lain daripada Allah itu supaya menjadi kerana Allah. Macam tadi lah, kita kasih akan mulut kita, kasih akan gigi kita, kasih akan mata kita, kasih akan telinga kita. Pasal apa? Mata, telinga, mulut kita banyak dia buat kebajikan. Dengan mulut boleh berzikir. Kalau kita sakit mulut nak berzikir tak boleh. Mata kita buta nak baca Quran tak boleh, ya kan? Itu yang kita sayangkan mata.
Kita kasih kepada mata kita karena mata kita mendekatkan kita kepada Allah. Itu maksudnya. Terus Kerana sekalian sesuatu yang dikasihinya di dalam dunia itu nikmat daripada Allah Ta'ala dan anugerahnya bagi hambanya itu, seperti firman Allah Ta'ala, wa ma bikum min ni'matin faminallah. Artinya, dan barang sekalian bagi kamu daripada nikmat itu daripada Allah Ta'ala. Dan dari kerana inilah artinya segala nikmat datang daripada Allah. Bila datang daripada Allah, kenalah syukur kepada orang yang memberi, ya kan? Dia menjanji nak bagi, dia pun bagi dengan free kepada kita semua. Dan dari kerana inilah berkata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, innal mustahiqqa lil mahabbati huwa Allah ta'ala wahdahu, wa anna man ahabba ghairallahi la min haythu nisbatuhu ila Allah ta'ala fadzalika li jahlihi wa qusurihi fi ma'rifatillahi ta'ala. Ini sangat cantik perkataan Imam Ghazali ini. Apa kata beliau? Terus Artinya bahwasanya sebenar-benar bagi yang dikasihi itu yaitu Allah Ta'ala pada hal sendirinya. artinya tumpuan mahabbah kepada Allah. Kalau cinta yang lain pun kerana Allah. Terus Dan barang siapa kasih akan sesuatu yang lain daripada Allah Ta'ala itu, padahal tiada daripada sekira-kira dibangsakannya akan sesuatu kepada Allah Ta'ala, maka adalah yang demikian kerana jahil ia akan makrifat bagi Allah Ta'ala, dan kerana sangat singkat makrifatnya akan Allah Ta'ala itu. artinya bila orang cinta yang lain daripada Allah, bukan dikembalikannya karena cinta kepada Allah, itu tak kenal jahil semua. Kita cinta kepada Rasulullah SAW karena kita cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagindalah yang memberitahu kepada kita bagaimana kita cinta kepada Allah. Yang lain pun apa saja nikmat yang diberi oleh Allah, kita anggap nikmat ini menyampaikan kita kepada cinta kepada Allah. Kerana adalah makrifat akan Allah Ta'ala dengan sebenar-benar makrifat itu, tiada kasih akan sesuatu yang di dalam dunia ini melainkan kasih akan Allah Ta'ala. Kerana sekalian nikmat itu milik bagi Allah Ta'ala yang diberikannya kepada hambanya jua. Kita kasih kepada anak kita. Kenapa kita kasih? Anak kita boleh menyambung kita bila kita tak ada. Dia boleh mendoakan kita bila kita dah meninggal dunia. Anak kita boleh memperpanjang usaha kita. Ya kan, macam-macam. Itu yang kita cinta kepada anak. Kita cinta kepada rumah kita. Di rumah ni kita boleh berzikir. Di rumah ni kita boleh mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita cinta kepada kereta kita. Pasal apa? Kereta ni boleh kita bawa pergi mengaji. Ya kan? Ini supaya dengan sebab mahabbah ni, maka kita pun terarah kepada ibadat. Kalau dia cinta kereta karena kereta, dia boleh bawa pergi mana-mana. Untuk maksiat pun tak betul lah cintanya kepada Allah. Coba kita faham betul-betul. Segala badan kita cintainya karena dia membawa kita kepada Allah. Jadi kita tak guna dah mata untuk tengok benda maksiat, tak betul lah cinta kepada Allah. Macam tu, telinga, tangan dan seterusnya. Terus Dan adalah sesuatu yang dikasihi oleh manusia itu, iaitu 5 perkara. manusia kasih kepada benda yang 5. Dan sekalian itu kasih akan Allah Ta'ala jua. Artinya dikembalikan kepada kasih kepada Allah. Memang yang 5 ni kita cintai, tapi mencintainya kerana Allah. Terus Pertama, kasih ia akan dirinya dan sekalian yang dibangsakan kepada dirinya itu, seperti ahlinya dan anaknya dan kerabatnya dan segala kekasihnya dan hartanya dan ilmunya dan barang sebagainya. Maka adalah sekalian itu nikmat daripada Allah Ta'ala kepadanya. Dan sesungguhnya jangan ia kasih akan sekalian yang demikian itu, melainkan kasih akan Allah Ta'ala, serta diingatkan di dalam hatinya itu nikmat daripada Allah Ta'ala kepadanya. jadi menata hati supaya kasih kita kepada benda-benda tadi itu jangan terpesong. Kita kasihnya kerana Allah. Kasih kepada anak kita karena Allah. Kasih kepada diri kita karena Allah. Artinya kita anggap
benda ini boleh membantu kita untuk beribadat kepada Allah. Itu penataan hati. Kan orang lain cinta juga kepada harta, kepada anak, tapi semata-mata karena anak, bukan karena Allah. Ya untungnya orang mengaji mahabbah ini, dia boleh membetulkan penataan hati supaya cintanya kepada anak, kepada istri, kepada keluarga ini karena Allah. Kita cinta kepada istri kita karena dia memelihara kita daripada maksiat. Kalau dia tak ada, mungkin kita na'udzubillah berzina, ya kan? Pasal dia ada, terjagalah kita kasih kepada dia karena dia menjaga kita daripada maksiat. Contohnya tu di penataan hati kita supaya kasih kita kepada istri itu karena Allah. Dia tolong kita, tolong jaga diri kita supaya jangan buat maksiat. Kita ada duit sekarang, ada pekerjaan kita, ada gaji kita, apa semua. Kita cinta kepada harta kita karena Allah. Kalau harta kita tak ada, kita minta-minta ke orang, ya kan? Kita dengan harta yang ada kita guna benda yang baik. Macam itu dia nak menatakan. Jadi bab cinta ni penataan hati. Jadi kemuncak cinta itu kepada Allah. Kalau cinta yang lain pun daripada Allah, dia kembali kepada cinta kepada Allah. Terus. Kedua, kasih ia akan orang yang berbuat kebajikan kepadanya dan kepada anaknya dan kepada segala kerabatnya, dan adalah sekalian kebajikan yang didatangkan oleh orang kepadanya itu pada hakikatnya daripada Allah Ta'ala juga. Dia perpanjangan tangan sahaja, ya kan? Allah Ta'ala buka hatinya untuk memberi kita sebenarnya yang dia bagi itu pun hak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Cuma mesti mengertilah orang yang bersyukur, orang yang bersyukur kepada Allah dan berterima kasih kepada manusia. Itu syariatnya menyentuhlah penataan hakikat benda ini bukan hak dia pun, dia sebagai wasilah saja menyampaikan rezeki kepada kita, ya kan? Terus. Kerana orang yang berbuat kebajikan kepadanya itu pada hakikatnya suruhan Allah Ta'ala yang menyampaikan ia akan kebajikan Allah Ta'ala kepadanya, dan adalah sebenar-benar yang dikasihnya itu Allah Ta'ala juga. Artinya Allah Ta'ala memberi rezeki itu kepadanya, Allah Ta'ala menggerakkan hatinya untuk memberi kepada kita, ya kan? Hakikatnya Allah Ta'ala juga. Cuma mestilah juga mengambil kira dengan manusia tadi, berterima kasih kepada dia. Terus. Ketiga, kasih ia akan orang yang berbuat kebajikan kepada orang muslimin, dan adalah hakikat sekalian kebajikan itu daripada Allah Ta'ala. Dan tiada kasih ia akan orang yang berbuat kebajikan kepada orang yang muslimin itu seolah-olah pada hakikatnya tiada kasih akan Allah Ta'ala. Jadi kasih kepada manusia juga kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Orang yang tak kasih kepada manusia yang muslimin itu dia kata tak ada kasih kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Terus yang keempat. Keempat, kasih ia akan sesuatu yang elok rupanya itu, sama ada eloknya itu pada zahir jisimnya yang didapat oleh panca indera, atau eloknya itu pada batinnya yang didapat akan dia dengan mata hati. Seperti kasih akan anbiya dan awliya dan ulama dan sekalian orang yang bersifat dengan kepujian. Kerana orang yang perangainya itu adalah yang demikian itu dikasihi oleh hati, dan jikalau jahat rupa tubuhnya sekalipun. Kerana segala sifat kepujian itu keelokan rupa batinnya itu, dan tiada yang memperbuat akan keelokan zahir mereka itu dan keelokan rupa batin mereka itu melainkan Allah Ta'ala. Maka kasih ia akan mereka itu kembali pada hakikatnya kepada kasih akan Allah Ta'ala juga. Jadi kasih kepada rupa yang cantik, kepada harta, kepada apa, kembalikan kepada Allah. Dia bila dikembalikan kepada Allah, kalau benda itu bertentangan nanti dengan perintah Allah, dia tak cinta. Ya kan? Kita mencintai rupa yang cantik itu karena dia adalah ciptaan Allah yang boleh memberikan kebahagiaan kepada kita. Tapi kalau benda itu mengajak kita kepada maksiat, kita tak mau cinta, ya kan? Wahata kepada anak kita, kepada orang yang dekat dengan kita. Terus yang kelima, kasih akan orang yang serupa dengan dia, seperti kasih kanak-kanak akan sama kanak-kanak, dan seperti kasih orang yang tua akan orang yang sejenisnya, dan seperti kasih binatang akan binatang yang sama jenisnya itu. Maka sekalian itu kembali ia akan kasih kepada Allah Ta'ala juga,
kerana tiada yang menjadikan sekalian yang demikian itu melainkan Allah Ta'ala jua. Seperti ayam kata, ibu ayam dia tak pijak anak dia. Si ibu ni dapat beras biji, dia pupuk, dia bagi patah sikit, bagi anak dia yang kecil boleh makan. Ya kan? Jadi si ibu ayam cinta kepada anak ayam, itu cintanya kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang menumbuhkan hal itu dalam hatinya. Ya kan? Binatang berkasih-kasih sama-sama binatang pun untuk kasih kepada Allah Ta'ala. Masya Allah. Terus, dan hasilnya bahawa kasih ia akan sekalian makhluk itu kembali ia akan kasih kepada Allah Ta'ala pada orang yang makrifat akan Allah Ta'ala. Bersalahan pada orang yang jahil akan makrifat Allah Ta'ala, maka iaitu tersimpan, yakni terhingga kasihnya itu kepada makhluk jua. terhingga, maknanya dia tak sampai ke dalam. Dia takak benda tu sajalah. Dia kasih kepada kereta dia kerana kereta dia tu lah. Takak tu saja. Kita kasih kepada kereta kita kerana ini membantu kita untuk beribadat, membantu kita untuk mengaji, membantu kita untuk berkhidmat kepada keluarga dan sebagainya. Kan macam tu. Jadi diperhubungkan itu kepada cinta kepada Allah. Terus, Dan adalah yang demikian itu dicela oleh syarak. Kerana yang dituntut oleh syarak itu jangan kasih akan sesuatu melainkan syuhud ia akan Allah Ta'ala. Dan syuhud ia akan sekalian yang dikasihinya itu nikmat daripada Allah Ta'ala. Dan tiada yang terlebih lazat yang dikasihi itu melainkan makrifat akan Allah Ta'ala yang maha mulia. Dan dari kerana inilah kata ulama ahli sufi, inna fid dunya jannatan man dakhalaha lam yashtaq ila jannatil akhirati wa hiya ma'rifatullah Ta'ala. Artinya bahawasanya adalah di dalam dunia itu syurga. Barang siapa masuk akan dia, nescaya tiada ingat kepada syurga yang di dalam akhirat, dan iaitu makrifat akan Allah Ta'ala. ini luar biasa. Bagi orang yang mendapat ma'rifatullah di dunia ini, itu mereka berada dalam syurga. Kelapangan, seronok, hidupnya tak sempit. Tadilah, kalau dapat nikmat dia bersyukur, kalau kena bala dia sabar. Orang yang makrifat akan Allah, yang bagi nikmat kepada aku ni kekasih aku, yang membalakan kepada aku pun siapa? Kekasih aku. Dia tak stres. Cuba yang tu tak ada. Masa tidak satu benda tak tercapai, dibarah kau ni. Siapa? Ya kan? Karena dia tak tahu bahawa itu datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi orang yang makrifat akan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia mengembalikan dengan syuhud yang tadi akan Allah, dapat nikmat, dapat bala, apapun dikembalikannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai kepada hal-hal yang sebaliknya. Maksudnya contoh, apa yang diperbuat oleh Yahudi di Palestin misalnya, macam mana kita nak menata hati kita supaya benda itu membawa kita kepada cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Secara zahirnya perbuatan kejam Yahudi di Palestin kita bencilah, karena itu adalah satu perbuatan durjana, satu perbuatan yang tidak berbudi kemanusiaan, mengganggu orang dan sebagainya. Itu nisbah kepada perbuatan manusia yang bernama Yahudi itu. Pada batinnya memang segala sesuatu tidak bergerak, segala sesuatu kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila berlaku itu, nisbah kepada itu perbuatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita mesti rida dengan kejadian itu. Segi penataan hati, di segi perbuatan zahir kita ingkar, dan itu maksiat, tak boleh, ya kan? Di segi penataan hati, ini Allah Ta'ala buat semua. Dia buat semua. Dia ada benda yang dikehendaki semua. Rupa-rupanya Allah Ta'ala menghendaki kenikmatan di akhirat bagi mereka yang dibalakan, yang tentu tidak bilik-bilik yang istimewa, tempat-tempat istimewa dalam syurga. Tak ada siapa duduk lah. Dia tu orang mati syahid duduk itu, kan? Jadi mereka tu memang di dunia ni cara mereka tu belah kesian kita melihat. Tapi sebenarnya Allah Ta'ala pada hakikatnya kasih kepada mereka, nak menganugerahkan kepada mereka tempat-tempat yang istimewa dalam syurga. Rupanya macam tu. Itu baca dari segi batin, baca dari segi zahir,
perbuatan itu maksiat, kita ingkar lah. Perbuatan tak boleh karena benar bertentangan dengan kemanusiaan, dengan agama, ada kezaliman dan sebagainya. Itu dipandang dari segi zahir. Kalau segi batin, macam mana pula? Ini semuanya perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bukan meridai dengan kekafiran, tapi memandang pada batinnya perbuatan Allah. Allah Ta'ala menghendaki sesuatu, ada sesuatu yang dikehendakinya. Jadi kita mesti ridha lah juga itu sebagai perbuatan Allah. Itu yang ridha dengan qadar apa? Yang baik dan yang jahat. Kita mesti ridha kan dengan qadar Allah, syarrihi wa khairihi, yang jahat dan yang baik. Kalau yang baik itu senang-senang saja, yang jahat macam mana? Ridha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di sebalik itu ada yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau di segi zahir kita ingkarlah karena perbuatan itu bertentangan dengan agama, bertentangan dengan kemanusiaan dan sebagainya. Alhamdulillah. Boleh banyak kesuat kan? Ya. Cepat kata. Baik, salah satu usul. Ada apa-apa soalan? Ya. Masya Allah, ini soalan Irfan ya, awal jangan kita bawa hari mulai masuk. Ada apa lah? Bagaimana untuk supaya kita ada husnul zanni billah dan husnul zanni bi'ibadillah. Memang kadang-kadang ada rasa buruk sangka, ada kita dengan Allah Ta'ala mesti berbaik sangka, mesti berbaik sangka dalam semua keadaan. Kita berbaik sangka kepada Allah karena yang memberi nikmat kepada kita pun Dia, yang menyakiti pun Dia. Bila Dia bagi nikmat, Dia bagi dalam bentuk yang menyeronokkan kita di dunia dan mudah-mudahan jadi seolah juga di akhirat. Kalau dia bagi bala musibah di dunia memang kita sedih, tapi di akhirat nih kalau kata kita demam saja pahala banyak. Anak kita, keluarga kita, tak ada musibah yang berlaku ke atas keluarga kita kecuali di sebalik apa yang berlaku itu ada pahala yang besar yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tak boleh kita buruk sangka dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanti pada hari kiamat banyak orang terkejut tengok catatan amal. Macam kita lah statement bank tengok, bulan ini tak ada masuk duit pun, ada masuk 15.000. Baik, mereka anak, kan? Tak ada siapa. Kita terkejut kan? Macam tu lah orang yang beriman di akhirat. Tengok catatan amal, banyak semua. Tak ada apa-apa beramal. Itulah pasal dia tadi sabar dengan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak sangka-sangka dia nak boleh pahala sebanyak itu. Karena itu mesti husnul zanni billah, baik sangka dengan Allah. Tak ada bersangka. Dia ahkamul hakimin, dia orang yang paling bijaksana daripada segala yang bijaksana. Arhamur rahimin, khairur raziqin, khairun nasirin. Ya kan? Itu sifat-sifatnya yang mulia. Takkan dia nak menyakitkan kita, takkan dia nak menzalimi kita. Kita tak faham saja di sebalik perbuatan dia. Kalau kita faham, rupa-rupanya tu dia. Kalau kita pun dengan anak kita, pepatah Melayu dengan anak, sayangkan anak, tangan-tangankan. Sayangkan istri, tinggalkan. Bila balik macam pengantin bau balik ya, macam tu. Sayangkan anak, tangan-tangankan. Maksudnya bukan semua pukul anak ada. Pukul itu dia pukul sayang. Dia sayang gitu. Dia bagi ujian kepada kita, itu dia sayang. Dia nak lebih matang lagi kita, lebih banyak lagi pahala kita. Jadi tak ada langsung dia membuat sesuatu yang menyusahkan kita. Jadi husnul zanni billah dan juga husnul zanni bi'ibadillah. Baik sangka dengan makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik sangka boleh jadi baik, insyaAllah boleh jadi baik. Jangan pakai abuih tak empuk dah macam tak jaya dah boleh. Ya kan? Boleh jadi baik.
Itu saya dah cerita banyak kali, cerita si Hindun dengan Umar, ya kan? Yang Hindunnya sampai belah perut, tokak, hati keruk. Umar marah semua, tidak boleh nak masa itu nak. Maka turun ayat, kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum. Kamu dulu apa lainnya macam itulah, cuma awal sikit ya. Umar pun dibelasah adik dia juga macam tu. Ya kan? Yang Hindun ni apa lah, baik sangat. Akhirnya Hindun masuk Islam, insya dia ahli syurga. Yang kita lihat tak ketahuan ini syurga apa. Yang Hindu ahli syurga, ya kan? Baik sangka dengan hamba Allah, ya kan? Artinya secara fiqahnya selama mana boleh baik sangka, jangan berburuk sangka, ya kan? Orang jalan malam-malam jam 2 pagi bocok gali, tak apa, dia janji dengan kawan bersyukur, tak ada apa, tapi tak mana. Tapi kalau dia congkeh tingkat orang pukul 2 pagi, tukang buat kerja apa lagi, sudah ada. Tak boleh nak baik sangka, itu bukan sangka. Kena cakap maling lah kan. Pencuri lah. Jadi yang pertama husnul zanni billah. Allah tidak akan menzalimi kita. Artinya dia buat baik kepada kita. Baik semua. Bukan. Kalau kita memahami yang itu, lapanglah kita. Tak ada stres. Bila dia bagi pun dia bagi, dia tak bagi pun dia bagi juga. Bahkan kadang-kadang yang tak bagi itu bagi sangat. Kan? Lapang kita. Mesti berbaik sangka dengan Allah Subhanahu. Baik, mungkin takat saya berdoa, insyaallah taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa hdina bi hidayatil 'arifin wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam.